Jadi, multiple myeloma adalah sejenis kanser sel plasma dalam sumsum tulang. Apabila terdapat mutasi dalam sel plasma ini, terdapat pembiakan yang tidak terkawal sel plasma ini dalam sumsum tulang, dan ini membawa kepada keadaan yang dipanggil multiple myeloma. Sekarang, apakah faktor risiko untuk multiple myeloma? Apabila kita semakin tua, itu sendiri adalah faktor risiko. Jadi umur itu sendiri adalah faktor risiko. Dan berbagai kajian telah menunjukkan bahwa ia lebih kerap berlaku pada lelaki berbanding wanita. Setengah racun serangga, hemp, atau racun perosak juga meningkatkan peluang. Pendedahan kepada bahan tersebut juga meningkatkan peluang untuk mendapat multiple myeloma. Sekarang, sejarah keluarga yang mempunyai multiple myeloma atau sebarang gangguan sel plasma lain juga boleh meningkatkan peluang untuk mendapat multiple myeloma. Untuk mendiagnosis multiple myeloma, kami melakukan beberapa penyiasatan asas, seperti kiraan darah lengkap yang mungkin menunjukkan anemia. Dan kami juga perlu melakukan ujian fungsi buah pinggang yang mungkin menunjukkan kreatinin yang tinggi, yang menunjukkan kegagalan buah pinggang, dan kami juga melakukan ujian kalsium serum yang mungkin meningkat dan ia dipanggil hiperkalsemia. Dan kami melakukan PET CT atau MRI seluruh badan yang mungkin menunjukkan lesi litik tulang atau patah tulang. Langkah seterusnya adalah melakukan aspirasi dan biopsi sumsum tulang yang akan menunjukkan lebih daripada 10% sel plasma. Sekarang, bagaimana kita akan merawat keadaan yang dipanggil multiple myeloma ini? Jadi kesemuanya bergantung pada umur pesakit. Dan sejauh mana kesehatan pesakit, kami secara amnya mengklasifikasikan pesakit ini kepada yang layak untuk pemindahan sel stem autologous atau tidak layak. Secara amnya, pesakit yang berumur kurang daripada 65 tahun dan yang cukup sehat, serta tidak mempunyai sebarang komorbiditi lain seperti penyakit jantung atau diabetes, atau sebarang isu lain, apa yang kami lakukan adalah meneruskan dengan kemoterapi, ditambah dengan beberapa terapi sasaran, selama 4 kitaran atau 4 bulan, dan kemudian kami meneruskannya dengan prosedur yang dipanggil kemoterapi dos tinggi dan pemindahan sel stem autologous. Dan kemudian kami meneruskannya dengan beberapa obat penyelenggaraan oral atau obat suntikan. Pernah dianggap sebagai penyakit yang sangat buruk dengan prognosis yang sangat suram pada tahun 1990-an. Pada masa kini kami dapat menawarkan jangka hayat median sekitar 8 hingga 10 tahun untuk pesakit yang didiagnosis dengan multiple myeloma.